Kan nong nok bahai ke kuak kah? Mo enggak wati phai ko kuago. Kuak wan bising tam khoting kah? Kuam bisingo tekan nok bisingo tongo mai ro ke mai salam ro tongo kai bebang nasi bai ka atita. Norok kinin masong bai egri tong. Jeng egri tongo bolte bor tongo enggak jeng te kesa no tongo. Enggak mo engka kanin masong ni nok. Ada jatna. Engkai oro tabuk je kebra phaine phekya je nong nok kong tei. Tahu sudah tu kep phai ne phine kiri ko. Ke phai ko. Norok sasar ka panchayat ni member chairman aba herong sasar ka. Memang no kai ko sai ka po engkai te gota. Chairman mukhe malai ko. Amne sar nai khana ro. Sahare len nayak ko chairman dong ni number o maya engkai hasim. Tabo member no sakata. Member no saka. Pha phekya. Member phai ko. Tak sudah tu ke phai ne phia gota. Nang tam sana musong je omo hai ni ma buri chek nin babu bura je omo hai ke je sarkar bonok maya ma ke tong jorao sarkar no tam koina musong je nok khungsa aboni sarkar no man koina musong go taklai ko ta mane tak su joti ko nok sarkar ni ko nok maya ko ko ma hin dakti mane bor agas kosto ko tong mane dakti nok lima ka go sawata blo nin mong kai ani mo pasin nang mo bo para khobja ani chin mo kusia para panchayat kai panchayat kor baras no bolok ke bolok plus ka sagar bahai ke nong nok wa kha Wati phai kwa go. wati phai koitin jora kwa khna mo Ta sing go apo. Sai ta rong khna. saring saita aba hajra kwa khatna norok oro ki norok koin tongo nok no sarkar no hatro nok ye khoda ye khona tam khai cha norok emne Em ni cam ro khai cha da ta sa. nong mo tam para Kucha para rom da khata tap kha cha. kucha para panchayat kai Pon ja ke yang ta seron. bulboras nogor nong ni mo je nok agi bo hai tere jak ro abo hai rok ta tong kunu Kurui. mo hai te ja kri mo no pulya na ka khlayo tam khoting kha je nok ka khlamte O mai rong mai cha ro ngo bai khata di chung ro chi bai ka jo to no ko bai khata. mai ring rok je tong mong kong mo khana chibe ga No tana no rong ko bai khang khata. ni ni mong kai ande ramkanto ramkanto non ni kata mo tin kat on to doi sagade bukhok je nang khoroksa ti develop app ni ngai tini nong ni kaming je mo hai ke watei bai nok wa thangmani obno tam nuk phaiken nang Bong ni ang papai nok phaka nok ko abja borok ang mananya hini nok phaimani nok ko thanga bong ni abo hi nok phaka tabung nong ni ti develop app ni bisingte norok bo hai chu choro khlaina musong borok no sung to suba su to khalanya ni musung borok no ani ucha moholo borok te tongo borok tam sa ang kok sala nyanya nang nai ang ko rina musung phana ang se rina musung ambaya bong kok khana nyanya nang nai ang borok basi kok sala nyanya nang nai nini sini mong kai ani sinu mong kai jamala de panma para hangke khusia para kusia nang ti develop ni bo poto tong bo membership dana tam membership tong tai nang mo hai je ha kwak jak nung mani tei je choto nong ti develop simi ya je thangkrang ni bisingo simi ya je ti prasa mai ga nang bagle tang tam sanai je maya chinti prasa maya ga joto borong na bong na suba panyang thong kisa borok bo tabok obo hen ja tong chin sudu tiwa ang ko simi ya chin ti WF simi ya sudu tai kam na ni chin o chamo hon borok bo na khenang thong rajya sarkar ni bising kle tam koina musong borok bo suba ba thong no rok rina ni ang thong borok no dara nini nok je kwak mani bodine kwaka mia ko ako koiton jor rogong khna bo mia 10 11 rong salni sal jibon o jora bo nung borok tong mani kun dangkha angkai onok angkai fungono ha sijombu tola kija terebu kwak angkai nabon kiru mani kia sa cheyu onok sara kai rokoi tong no hata gapuga tong sa gur ka sen ka khlai pheke nok nugo sen kuli thama ja kep da kunung kha khon got mane sak rok da dera kha sak kai to dera liya
Mani khini rok bo bai khori thangka. Mane khuni rokai baksa phojo ting bai kha. Baksa bai bai kha. Gai surges rok alna rok kisa dokuman bai kata. Tak oro bubagrani wariya rok je phaimani ti pramo thane engai tai oro tochildar phaimani nang borok no bobai khaksamai nang musung je nini nok bai mono nai phimani Ang khai kaham nong jakha. Tabu sin mo tigra mo tha bai. Tabu jotono no saput khai jango motamuti area dorogui. Yang belak no hamjago. Nini Khasong no nini mong kai an mong kisur de bro ma. namu kami kai Kami ke bathi mo jan. pinggo kai panchayat kai bisi Ponse thingai sin mo purbo sampa sora. nini ration card namo APL APL nini job card tongona jokpa joto tong. tam rok khaisa nang emne Ang kamra ro khai cha ta nini bihi busa tongona tong. busa khorok busa Bu sak ka tham. borok busa tong nago tong Hmm.